Ginu, migising ka, bakit matudtud ka? Mibangun ka at e mu ke sasakwil kapilanman. Bakit sasalikutan mu kami? Bakit kelingwan mu ing kekang kasakitan at kekaming dusa? Oyni king gabun milugmuk kami, king alikabuk makapase. Ginu, migising ka, saupan mu ke't ikabus. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Luguran yu la ring kekayung kasalang, ngana ning Ginu, at maging anak na kayu ning Ibpa yung atsu banua. Ing tula ning mamatawad a Dios, ya sanang parating mantabe kekongan. At keka antimurin. Para karing sablang pinandit a sininup Para karing sablang pinandit a sininup tamung mua laban karing aliwa, at e tamu bisang mamatawad, at king lugud karing kekatamung kasalang, aduan tamu ing kapatawaran king Dios, ban keta maging karapat-dapat tamung midaun kaniting Eukaristia. Ika ing e mibabalaus king kasiran karing mapakumbaba arapan mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang lulugud karing kasalang mu at manalangin karing lulupig keka, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ika ing tataid king kaisipan karing mibubuklat a pusung tatanggap keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta sanang patawaran ring mikasala kekatamu, anggana king idala na katamu ngan king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ing kaganapan ning hustisya mayayakit ya king lugud mu, ing meto ketawan, kailangan ne ing batas mu. Saupan mu keng makatalastas king lugud a ita, king balang metung, ban ing hustisya mirinan karampatan kapamilatan na ning pamamintu king kekang kautusan. Iti aduan mi keka, O Dios, kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna rang libru ding Ari. Kaybat nang mete Nabot, ngana ning Ginu kang Elias, ing propeta ning Tisbe, gayak ka, puntalan me i Ahab a ari ning Israel, a atyu king Samaria. Akit me king mulahan ubas nang Nabot at babandian ne iti. Sabian mu keya king aku ing Ginu, sasabian ku keya, metung kang makamate tau at mapamangkam. Uli niti, ketang lugal nung nu ra dinilat ding asu ing daya nang Nabot, karin da mu naman dilatan ding asu ing daya mu. Inyang akit neng Ahab i Elias, ngana keya, A, atyu ne naman ing kakung kasalang. Ngana namang mekibat Elias, Wa, ikit da ka uling mibabad ka king marawak king akakit ning Ginu. Inya pasabi na keka ning Ginu ing anti kaniti. Parala kung kasiran keka, isakwil da ka at ala kung itagan metung man karing lalaki king pamilya mu, anak ya man o matua. Itulad ke ing pamilya mu king pamilya nang Aring Jeroboam a anak nang Nebat, at anti ing pamilya nang Aring Baasa, e anak nang Ahia. Uli ning pepamamuku at tinake ing Israel king pamikasala. Tungkul naman kang Jezebel, ing Ginu sinabi na king kanan de ring asu ing katawan na, karin king siudad nang Jezreel. Kanan de ring asu ing ninumang taung mate king siudad a kamag-anak nang Ahab, at kanan de ring ayup a buitre itang mate king marangle. Ala pang kalupa nang Ahab a dinapat mas marawak kesa keya, king akakit na ning Ginu, uli ning pamanamuyut ning asawa nang Jezebel. Depat na itang makasumaming diling king kapamilatan ning pamanyamba karing idolo, antimo ing daraptan da ring Amoreo a tinabi na ning Ginu king labuad inyang ding Israelita lulub la king labuad da. Inyang dimdam na lang Ahab deting amanu, ginabak na ing imalan a susulud na, at mig-imalan yang saku. E ya bitasang mengan at metudtud ya king sakung susulud na. Bina yang malungkut at masakit a lub. Kanita ngana ning Ginu kang propeta Elias ning Tisbe, E me apansinan nu makananu yang migpakumbaba kanaku i Ahab? Anti na ning migpakumbaba ya, e ku ibalaus ing kasiran keya, kabang mabie ya. Datang murin ing kasiran king pamilya na, king panaun ning anak nang lalaki. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. O Dios ko, malunus ka kanaku, uli ning alang kupas a lugud mu, uli ning maragul mung pakalulu, wasan mu la ring kasalanan ku, wasan mu ing sablang kakung dewakan, at linisan mu sabla kung kasalanan. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Balu ku la ring kakung kapanyalansangan at ding kakung kasalanan, parati lang atyu king kakung kaisipan. Mikasala ku laban keka, bukud mu keka ku mikasala. Depatan ku itang marawak king arapan mu. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Kalingwan mu na lang kakung kasalanan, at buran sabla kung dewakan. Sagipan me ing bie ku, O Dios ko, at iligtas mu ku, ban matula kung ipasyag ing kekang pamagligtas. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing tutupad karing amanu nang Kristo, maging ganap ya king lugud king Dios. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing keyang alagad, Dimdam yu namang mesabi, luguran mu la ring kakaluguran mu at pikasaman mu ring kasalang mu. Dapot ngeni sasabian ku kekayu, luguran yu ring kasalang yu at ipanalangin yu la ring lulupig kekayu, ban kong maging tune nang anak ning Ibpa yung atyu banua. Pablasang ing Dios. Papaburen neng saslag ing keyang aldo karing marok at karing mangayap a tau. Babaldug ne ing uran karing darapat mayap at karing darapat marok. Nanung ablas ing kekayung paninayan king Dios, nung luluguran yu la mu ding malugud kekayu? Agyang ding talapangingil buis makanyan ing daraptan da. At nung ding kakaluguran yu mu ilang bukud paksabian yu, atin waring e karaniwan kanta? Agyang ding pagano makanyan ing daraptan da. Inya sukat kong maging ganap, antimo nung ing Ibpa yung atsu banua ganap ya. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Ing kekatamu pung mumunang pamamasa ngening aldong iti, papalto na na ing Dios makasadya yang mamatawad agyang karetang taung tiktak na king karokan da. Nung pekapakiramdaman ye pu king kekatamung mumunang pamamasa, lalarawan na nung makananu ya kamua, ne pu, ing Apung Ginu king depat na ning hari. Pero pu, anyang migpakumbaba ya ing ari, ne pu, makasadya yang mamatawad ing Apung Ginu. Anya pin pu, siguru mumunang dili, ya pin ita ing dapat tamung pigunaman. Na nung ing Dios makasadya yang mamatawad, agyang potang itamu, ne pu, mangaragul ing kekatamung kasalanan, dapat ing kutang tamu, obat itamu, e tamu makasadyang mamatawad karing kapara tamung tau. Nung itamu, biasa tamung manyawad-tawad, dapat itamu mu naman, biasa tamung mamatawad. Ne pu. Yan pu ing hamon a bibie na kekatamu ning mumunang pamamasa. Kadua, tandanan tamu na ing susi king kapatawaran na ning Dios, yapin pu ing kapakumbaban. Ne pu. If we want to be forgiven by God, dapat pu biasa tamung magpakumbaba. Ding aliwa pung tau, ne pu, tambing dang sabian, "Obat bang umpisal ku, ala na ku bang kasalanan?" Ne pu. Siguru pu, dapat lawen tamu. What prevents us from actually approaching the mercy of God? Ne pu. Pota pu, ing mismung ketasan tamu, yang maging adlang, anya pin itamu, e tamu tatamasan ing pakalulu nang lubus ning Dios. Katlu pung bage a sasabian na ning kekatamung ebanghelyo, tandanan tamu pu, sana ing kekatamung lugud, ne pu, lugud yang masikanan, ban keta agyu nang daigan agyang itang kekatamung pekamabayat diling kamua. Let our love be stronger than any feeling of anger in us. Anya pin pu, bandang talwi, sabian na kekatamu ning kekatamung ebanghelyo, agyang ding talapaningil buis, gagawan da yan. Ne pu. Agyang ding paganu, gagawan da yan. Bakit? Nung makanyan mu ing lugud mu, nung makanyan mu katbud ing lugud mu. Pero tandanan tamu, itamu, tinanggap tamu ngan king lugud nang Kristo. Anya pin dapat ing lugud tamu migit, ne pu, kesa king lugud a pagkalub na ning yatu. Anya nung malakas ya, masikanan ya ing kekatamung lugud, dapat lugud yang agyu nang mamatawad agyang karetang e tamu katulan. Lugud yang agyu nang mamatawad agyang karetang taung masakit patawaran. Uling bandang talwi, ne pu, ing kekatamung sukatan ning lugud, ne pu, aliwa reng kapara tamung tau. Deng aliwa pu kasi kekatamu tambing na sabian, "Aya mu, ot patawaran ke," ne pu, "e ne man migbayu." Ya naman, Pero pu tandanan tamu, ing sukatan ngana ning ebanghelyo, aliwa ing kapara mung tau. Ing sukatan, yapin ya ing Apung Ginu. Maging ganap kayu, nung makananu yang ganap ing Ibpa yung atsu banua. Amen. Manalangin tamu king Dios, ban ibuklat no ring kekatamung pusu at kaisipan king mensahe ning mayap a balita. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para ring obispo at pari, ing karelang lugud, pamikakapatad, at pamamatawad, ipakit da sa kareng sablang Kristiano, nung nanu ing tune lugud Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kareng politiku, igalang do sa ring karelang katunggali, at linisan ing politika king kayang sama at karinatan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kareng misisinup sa manglub at e bisang mamatawad, nune bagkus manintun pamikatagun bang makapagbenggansya, balikdan de sana ing maulang diling tau a mipaku king krus, pepatawaran no ring kayang kasalang, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekata ngan, parati ta sanang patawaran ding aliwa, ba tang atakman ing dibinung tula ning pamagkasundu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ibpa ming atsu banua, dirinan mu kaming pamikatagun, ban akumberti mi ing kekeng sarili keka, at makipagkasundu ke keka at karing kapara ming tau. Ipagkalub mung makinabang ke kaniting grasyang yaluk mu, kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios ning metung sikluban, uling kekang kayapan tinggap mi iting tinape ampang mi keka, tinape ibat king gabun at pipagala ning tau, para kekami maging tinape ne ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka Ginung Dios ning metung sikluban, uling kekang kayapan tinggap mi iting alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagala ning tau, para kekami maging inuman ne ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, deting ain a kekami ngening yayampang ban ipakit ing kekaming kapaniwalan at lugud, ikatula mu sana, para kekaming maging Eukaristia na no man Kristong kekang Anak. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginung kekatamung Dios. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Keya binayu mu ing sablang bage at dinunan mu kaming dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas ne ing sarili na king kalagayan na, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulan ne ning bie alang angga para karing sablang susuyu kaya. Inya, kambe da ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing ligaya mu, alang tuknang ngaming ngening pupuri. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita ipagparalampu mi, palukub mu la king Espiritu mu reting ain daralan mi at daraun keka, ban magawa lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampong pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing kayang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kebat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka ampong pinuri, dinwang ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampong para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Maulayi ing misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan mi ya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan kekami yang papasyag, anggana king datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo pamanyubli nang mebie. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampong sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal mung kapulungan a makalaganap king metung yatu. Ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a Papa mi, Florentino a Obispo mi, Pasiano kekang Obispo Emerito, ampo pa ring sablang pari ampong diakono, at ing sablang susuyu king banal mung kapulungan. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pamanyubling mebie, at ding sablang meangu na bie, king kekang pakalulu, tanggapan mu ngan sana king masala mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing tapat nang esposo, kambe ra ring nuan mung apostol, kambe na ding banal a anghel, at i San Fernando, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, kekaba ning panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampong kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, o Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. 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 King mitmung kapanaligan ampong lugud king Ibpang malingap kekatamu king pinandit ning pamangailangan, manalangin tamu, antimo nung makananu na katang tirung Jesus. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami deng sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang paninayan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios, Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal mung kapulungan. Pamayapan me ampong pisan metung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit tamu pu ngening mikakan metung tamu king kapayapan nang Kristo. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo keni Jesus, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Binie mu kekami ring kekang kautusan, ban kekami lang tuparan king mitmung kaingatan. Mananu na sanang manatili keng tapat kareng utus a kekami mu patupad. O Ibpa ming malugud, manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, saupan mu ke king kekang ganaka, pasiknangan mu kami kapamilatan na niting Eukaristia, at abili mi sana king dapat ing magligtas a misteryung pagmasusyan mi. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume tana king kapayapan, parangalan ing Dios king kekatamung bie. Salamat king Dios.